Аилатәара аартуа араионтә еизара ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа адепутатцәа иреилиркааит амш хәаԥштәы азҵаатәқәа. Уаҟа иқәгылан азҵаарақәа фба. Араион ахада заа иааишьҭхьаз ашәҟәы инақәыршәаны, анхамҩатә коммуналтә усбарҭа амуниципалтә унитартә наплакы ашҟа ииаган адепутатцәа рыбжьаҭирала. Анаҩс ииасын араион ахадара еиуеиԥшым аҟәшақәа рнапхгаҩцәа рышьақәырӷәӷәарахьы. Ишсоу Гәыргәлиа дшьақәырӷәӷәан ақыҭанхамҩеи аекономикеи рыҟәша аиҳабыс Феликс Џьынџьиа, аҵара аҟәша аиҳабыс Вианор Уагәуа, акультура аҟәша аиҳабыс Мадона Кьышьмариа, араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хадас Лиана Акаба, асоциалтә еиқәыршәара аҟәша аиҳабыс. Аилатәара иалахәыз араион ахада Гиви Докәуа адепутатцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаашьҭыз акандидатурақәа еицҿакны адгылара ахьарҭаз азы. Агәрагарагьы ааирԥшит араионтә еизареи араион ахадареи ҳәоуеиқәшәала русеицура аԥхьаҟагьы алҵшәа бзиақәа шаанарԥшуа ала. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит иахьа ара иҟашәҵаз, иеибаҳҳәаз, гәаартыла ҳаицәажәеит, абас ԥхьаҟагьы иныҟәаҳгалоит Анцәа ҳаиҭаак. Аԥхьа аус дуқәа шьҭоуп, абри авыборқәа ҳаԥхьа ҳазҭагылоу, убри зегь ҳнапы еиқәыршәаны имҩаԥаҳгап ҳәа. Араионтә еизара аилатәараҿы адепутатцәа иара убасгьы хра злоу азҵаарақәа шәҟәакы ирылацәажәеит. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.